sellepärast, et ma väga armastan kirjutada arvamuslugusid ja mulle väga meeldib enda arvamust üldse avaldada ja ma olen ka väga kriitiline inimene. Seega, kui ma kirjutasin ka näiteks geeni naiste õigustest, mis minu arvates on, see on teema, mille kohta mul on enda argumendid, mul on kujunenud enda arusaam ja ma tahan seda tegelikult avaldada. Seega see oli väga raske mulle lihtsalt kirjutada, et nii on. Aga ma ei saanud juurde kirjutada, et mida mina näiteks sellest arvan, et minu jaoks oli see natukene raske. Kui sa kirjutad nagu loetava teksti, mis on viidatud, millel on hyperlingid, millel on mingid illustratsioonid, mis selle otsid, mida sa reaalselt võid kasutada. Ja kui see on ka pikem, siis ma tohutult hindan seda ja ma varem absoluutselt ei teinud seda. Kui ma vaatasin neid Wikipedia A-klassi artikleid, päriselt ma olin suu ammuli ja vaatasin sellepärast, et need on nii põhjalikud, need on ilusad, siin oli igasugused pildid juurde pandud ja see on nii põhjalik ja see on nii kvaliteetne. Ja mul tekis ka tunne, et mina ei saa midagi sellist teha ja ma nõustun, et hetkel ma ei saanudki. Minu ükski artikkel, mis mina kirjutasin, kindlasti ei ole A-klassi vääriline, aga lihtsalt see tunne, kui sa avaldad selle lehe ja vaatad, et seal on see tekst ja seal on need pildid ja see on kõik sinu tehtud. Ja minul tuli nii meelda see, et see on nagu nüüd samasugune leht, mida mina kasutasin põhikooli ajal, näiteks info otsimiseks, vabandust, kõik minu õpetajad, aga ma kasutasin Wikipeediat väga palju ja nüüd ma ise panustasin sellesse ja nüüd keegi saab minu lehti kasutada selleks, et infot otsida ja see on väga, väga, väga meeldiv. Ma kindlasti tahan midagi juurde kirjutada ja võib-olla isegi teemadel, millest ma nii väga ei tea.